Бүттэ Матроскун, сөп буоллум. Шарик эһиннэ. Эһиннэ да, оттон кучах. Хотон кэннитин күрдьэрбин аккаастанабын. Буора ыарахана бэрт, эптэ. Мин эмиэ ыарахан үлэлээхпин ээ. Араас отчуот таһынан хааччыйыы, конвейер, ынахтарбыт барыта баар. Күрдьэҕинэн үлэлиир буоллаххыный, миэхэ пиэрмэни салайтарарым буоллар, аҥаар илиибинэн кыайыам этэ. Эптиэ. Фантастиканы тэлэбииһиринэн да көрүөхпүт. Оннук бутта таай сүөдэр. Матроскун, арай биир күҥҥэ пиэрмэни шарикка салайтардаххына, оччоҕуна кини эн үлэҥ эмиэ ыарахан буоларын өйдүө. Хайдах буоллуҥ, таай Сүөдэр? Биир чаас иһигэр пиэрмэбин урусхаллыы дии. Ити эйииннээҕэр ордук салайыам диэн куттанаҕын. Матроскун, биир эрэ күҥҥэ. Дьэ онтон шарик кыайбатаҕына. Ыйы супту төлөпүөнэ уонна хамнаһа суох сылдьыа. Буоллун, бүгүн мин бэйэм бэйэбэр салайааччыбын. Биир тылы утары эттэххинэ, ыйы быһа миэхэ гамакпар аһылык аҕалаҕын, өйдөннө? Оҥкучаҕа бу манна хас матроскун. Шарик эн өйү хойуннарар эмиэ иһэн хаҕалаабаккын да, оҥкучаҕы хотон кэннигэр хаһан испиппит. Кыһын ким онтон асыла сүүрэрий? Мин манна сүүрэргэ чугас, онон манна хас. Тулуй, Мотроску, биир эрэ күн. Пу-пу! Бэрэ, Матроскун бастаан тугу гынар этэй? Ынахтары аһатара, от биэрэрэ. Кыраны биэрэртэ, аһары аһаабытыннар курдук. Улахан эбит. Салгыы туох этэй? Конвейер? Киэһээҥҥи дылы туруоһукпун дии. Бу тэрили ханан түргэтитэр этилэр? Шарик, көмө наада да? Барыта үчүгэй таай Сүөдэр. Үүтү амсайан көрөбүн. Хайа! Оо, матроскун, сөпкө кэллиҥ. Хобуйа түс эрэ маны. Тай Сүөдэр мин кинини билигин отой кэһэтэрим буолуо, олох! Оччоҕо ыйы быһа шарикка ас таһарга тиийэҕин. Эҕэрдэ буоллун. Ыҥырын эрэ халайааччыгытын, били дьураалааҕы. Эн Тайпишкин, миигинниин кэпсэт, бүгүн мин салайааччыбын. Уруккугут ол хайаатай? Тугунан эрэ ыалдьыбыт буоллаҕына тута этиҥ. Мин ыалдьарым отой хатаммат. Почта барыта тохтоон хаалыа дии. Долгуйума, бары доруобайбыт. Көннөрү биир күҥҥэ атыстастыбыт. Оччотугар сэттэ дьааһык үүттэ аҕалыҥ, табаарыс салайааччы Шарик. Ототи Бастакы партия сүүмэрдээһини ааспата. Үүт ураты амтана суох. Чаас аҥаара курдугунан кэлээр. Ураты амтаннааҕы бэйэҕит иһин. Миэхэ баһаалыста көннөрү үүттэ. Чаас аҥара эһигини күүтэрбин иһин эбии төлөбүр. Наһаа да куһаҕаннык чыыргыыр. Уопсайынан манна ону-маны истэ турар солом суох, өйдөннө да, иллэҥэ суохпун. Кырымтаҕай бөҕө буолбут дьиннээх салайааччы Шарик. Бээ, матроскун өссө отчуот толорор этэ. Туохпутуй бу? Туох ырыһыппыралар? Бастакы нүөмэрдээх үлэһит аҕыс прогул. Маннык сүрэҕэ суох туохха нааданый? Ууратарга. Сөбүлэҥ иҥин суолтата суох кини конвейер алдьаппыт уонна ынахтарбын аһараһаппыт. Конвейер алдьанан эрэр этэ. Ынахтарын аһара ыһыыллар. Уопсайынан, эн сүрэҕэ суохтары тоҕо үлэҕэлэҕиний? Бу биири уураттым. Шарик, ол кими уураттыҥ? Бастакы нүөмэрдээх үлэһити. Чэ, эҕэрдэлиибин, Шарик, хоҥ мэйии буоларгын бэйэҥ бигэргэттиҥ. Иһит эрэ, матроскун, мин эйигин ууратыахпын да сөп, инник тыллаһарыҥ иһин. Уураппаккын, Шарик, бастакы нүөмэрдээх үлэһит диэн эн, бэйэм бэйэҕин уураппыккын. Дьэ, доҕоор, тулуйарбыттан аастым. Бириэмэн эмиэ ааста, аҕал төлөпүөҥҥүн. Эбии төлөбүрү хайыыбыт, кэтэспитим иһин, балайда кырата суох ааҕылынна. Шарик, миигин дьадаҥ оҥороору гынныҥ да? Ой. үчүгэй оҥкучах. Ээ, бу эйиэхэ кэтэспитиҥ иһин. Махтал буоллун, харчыгытын ханна да гынаргыт суох буоллаҕына ыҥыраарын. Төһө баҕар сыанаҕа кэтэһиэхпин сөп. Чао, бомбино. Дьэ, Матроскун, пиэрмэ диэн уустук эбит. Оннук буолбакка, пиэрмэни салайарга бастаан үчүгэйдик үөрэниэхтээххин. Үөрэнэр диэн судургу буоллаҕа дии. Аах да суруй, арай мин таай Сүөдэр, эн оннугар дьиэҕэ үлэҕин оҥоруом, эн мин оннубар хаһыаҥа. Махтал, мин бэйэм. Эһигиннээҕэр ордук оҥоруом диэн куттанаҕын. Оо, айыы таҥара, хаһан эмит оҥкучаҕын хаһан бүтэрэр дуу суохту? Оо, дьэ.